Kde si dneska čurkala? Tam iba trošku. Iba trošu. A potom kde si čurkala? Tam. Kde? Tam. Do záchodíka? Tam. Kde je to? Tam. Do trávy. Tam. Áno. Iba trošku. Mama iba tam. Tata sem. Áno. Havo nie, havo. Nie. Havo nie. Pustíme Hava. Ale povedz mi ešte, kde sa čurka? Tam. Kde? Tam. Kde sedíš teraz? Tam. Áno. A tu do vane? Iba trošku. Iba trošu. Iba tam nie. Tam sa nečúra. Trávy. Áno, do trávy. Ja trávy niky. Áno, aj Niky do trávy čúrka. Nie. Nie? A kde čúrka Niky? Tam. Kde? Tam. No, ona sa naučí však. Oči No, tam. no, musíš ju ty naučiť, vieš? Oči tam. Áno. A kde sme dneska boli? Hata. Na hojde, Hode. aj na Wii. A potom sme, čo sme lízali? Hada. Čo sme lízali? Hitu. Zmrzlinku, áno. Tato. Áno. Ja tato. Ako si lízala, ukáž. Tak. A kto ešte lízal? Aj maminka mala zmrzlinku? Aj tata? Dobre. A boli sme na bicyklíku? A kde si sedela? Tam. Kde? Tam iba. Tam iba? Vzadu na bicyklíku? Tak povedz, vzadu. Nadu tam. Áno, Ja háčem tam. áno. Ja hava. Chceš Hava? Áno. Tak pustíme. A ešte okrem Hava, čo máme? Hejte. Ešte čo máme na telefoniku? Hava a? A hava. No. A mňau, áno. Hejte. A ako robí mňau? Tum. A Havo? Myslíš? Baba. A.